У нас 262 человека ушло, рабочих было 460, колхозников 460, вот практически половина ушла, 150 человек вернулось. Тани та музей бордысь эштосэн тодматсконзэ кутскиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Адӟытонын люкамын гуртын улӥсь, гуртын ужась калык сярысь туспуктэмъёс. Татын ик гуртоос тодматӥзы куноез туала ужпумъёсын. Кылсярысь, али Мичурин возёсын тыршисьёс бадӟым саклык висъяло рапс будосэз азинтонлы. Германиын со вӧйлэсь лэсьто биотопливо. Рапс туннэ нуналлы самый рентабельный культура, кудӥз будэ Удмуртской Республикаын. И ми пуктӥмы туэ рапсовый завод, рапссэ, вӧйзэ выжимать кариськом, а жмыхсэ сюдӥськом асьме пудолы. Та нуналэ кивалтӥсь вуылӥз Вавож школае. Татын со ӟечкылаз Зоя Наймушинаез. Ӧнерчи 47 ар дышетӥсь луыса тырше ни. Соин будэтэм егитъёс туннэ пӧртэм удысъёсын тыршо. Аръёс ортчо, улон азьлань вамыштэ, воштӥсько ужан амалъёс но, пусъе дышетӥсь. Котькуд дыре вань пиналъёс, кудӥзлэн тодэмзы потэ большегес. Ну и, конечно, вань шуосыз, кудӥз ӧжытак азьтэмъясько. Ну, азьтэмъяськоз, кин ке азьтэмъяське, соосын мукет сямен вераськыны приходится. Озьы ик Александр Бречалов Вавож ёросын улӥсьёсын пумиськиз. Татын со ивортӥз: матысь дыре элькун кивалтэт йӧл поттӥсь заводлы пумит судэ вазиськоз шуыса. Угось предприятие уно аръёс ӵоже Вавож пыртӥ ортчись Ува шурез жобда. Экологи ужпум соин сэрен уродме. Ну, собственно, мы год ведём переговоры, при том, что это бизнес, мы понимаем, что это рабочие места, но мы не можем допустить, чтобы у нас такая локальная экологическая катастрофа произошла. Предприятие не слышит. С главой не разговаривали, при том, что мы им помогаем в Ижевске по инвестиционному проекту. Поэтому решение принимаем, к сожалению, такое. Югдур ӧз ке воштӥськы, йӧл заводлэн ужез дугдытэмын луоз, пусъё ӧнерчиос. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.